Pini dak Diphu thana along kevang lo pherlo. Mohon Tisso, Agriculture Board Chairman. BJP along Agriculture Board Chairman. Alangliphan nep nai. Lapen inut Bikram Tokbi, Dhansiri, Dorduli, BJP, sir. Dorduli, BJP workers lo. Alanglitum banghini aphan nep nangji pusi itum dak Diphu thana along nangcholelo. Lapen FIR copy pusi nang receive dunlo. Non kona a case ko-an angdeng nang papon ni ta register lang pon. Lapen itum don inghong pon bomlo. Inghong pon bomlo. APHLC a party pen ke, a party keseng kecheng pen ta khei hian, kachebong, kachechok abang ke itum nangne, ingsamjin pensi itum akhei aphan aphrang pon nangji, lapen ingkur nangji pusi rat aphan than bomlo. Itum kachechok, kachebohong, lake ilitum akhei aphan keme kali, itum kachingthurji aphan nangthe kali. Lapusi nelitum ke ning hanghe, lasi non BJP atum, APHLC a party, lake ingsamjin pensi nelitum kedamtang anta election aphong aphong election nangtum chedan lo seta, ingsamjin pensi nelitum election nangchedan bomlo. Lapen APHLC a party pen kobang komatne a party a workers atum kechok dam ketheng dam ahem dam pakun atum abipin la. Lapusi nelitum ke klembom. Ta non la BJP atum jasemet kedamtang pen non anta amen iklang dong abang ke Mohon Tisso. Alangli methang ta inut arta do amonit lo. Lasi kachechok, kachetheng, lalok si alangli non klembom la. Lapen kedamtang pen alangli men si klangbomlo. Lapen atumi dik apor ke dak nelitum APHLC a workers Moses Rongpi, alangli hem dampak si ajo baji kep kre-isi apor alangliphan kakidnap ason lo. En dam muri det si alangliphan konat tong kopi sunone, tame kether kehap pensi alangliphan soningre en damdetlo. Lasi BJP atum kopi pusi lapuson klembom. Alanglitum APHLC nanghaidet na pusi lapu klembom ma. Lasi nelitum APHLC a party pen ta kachechok, kachetheng, kethekthe amonit kave kali. Kachechok lok, kachetheng lok nang pu ta nelitum tang monit do, APHLC a party along ta. Jongsi kachechok re nang, kachetheng re ta chok, ilitum akhei chingthur unji. Lapen ilitum akhei paphrang unji pulote, chechok re nang, chetheng re nang. Jongsi mesenji pulote, labang ke ning chibino, BJP a workers atum. Lapen non la EM atum, CEM atum, MP atum, MLA atum. Labang ta alanglitum aning chibi nangji je lapu chok ma chokche. Lasi nelitum kamatha ateng pulote, ilitum khei angbong kachechok kachetheng abang ke heno mon pusi nelitum matha da. Lasi itum chekhang thibomlo. Lasi pini la Moses Rongpi aphan kechok ketheng ke avelang bon, la chethok ingkep het pulote lake kepathi aphan si alangtum ke bor-i tahai po. Ta hala hem atum theklong era pusi alangtum pathi haihedet tahai po. Pathi hedet tahai po. Lasi non Moses Rongpi aphan alangli Mohon Tisso lapen Bikram Tokbi atum lapen hala banghini a police atum alangtum along arideng heli ta do pusi pu. Alangtum aphan FIR nangkipi aphan atum vanglo. Lasi labangso a FIR dengji ma dengde ma non aphong abang ke. Nelitum Kursing Timung ahut ta nelitum justice longle, akangsai longle. Lapen ke, hala, Hukum Sing. Samson Hanse aphan nelitum akangsai longle. Hukum Sing Teron aphan akangsai longle. Lapen non hako Moses Rongpi. Laphan jongsi itum akangsai longlelo pulote, non aphong abang ke, aphong tin ta nelitum akangsai kedamtang longledetlo. Si non ta longlelang pulote non kevangji lang abang ke, kachepangsamji ke, ha konane angdi akalong kaprek kali dak thana. Thana si chepangsampo. Nive pen ma pina pen ma konat ma chepho chephopo lake. Oh. Lahenlo. Lasi labang ke sodak alamlo, BJP atum aphan pachinilo, kachepangsam nangji pu dak chepangsam nang. Jongsi kachechok kachetheng jongsi me pulote, nelitum ta penap ke chesik nangkokpo. Lasi labang itum chechak vervelo. Kalanglo. Chechak vervelo, APHLC atum ta. Itum aphan duk nang-inghoi onglo. Nelitum aphan nangchenek onglo. Oh, lasi labang itum chechak vervelo. Lasi BJP atum aphan non pini pen pachinilo. Labang ke nanglitum CEM Tuliram Ronghang ta kaita khei aphan chinghon pulo, longri aphan chinghon pulo, chinghon pute lahai keklem atum aphan chekhang non pusi di CEM aphan pungdunglo. Tuliram Ronghang ta chekhang, athe alang achiklo mati. Lapen CEM along kedodun ver abanglo. Arnivang kebondun her abanglo. Arnivang CEM akeng op kevendun abanglo. Arnivang CEM angni kevendun abanglo mati Mohon Tisso ke di. Lasi labang ke alangli ta chipumelo CEM ta. Lasi labang ke pachekhang non pusi CEM aphan pungdunglo. Chipunon. Lasi kevang kelang abang ke lason nang ave nangpo. Lahenlo, ne phin pen pachini atum abang ke.